שלום עליכם. דעם ערשטן מאי 1853 איז אין דער אוקראינישער שטאט מירגאראד געבוירן געווארן דער אידישער דראמאטורג יעקב גארדין. זיין טאטע איז געווען א פארמעגליכער איד, דעריבער האט זיין זון געקאנט באקומען א גוטע אידישע און משכיל'ישע בילדונג. אנגעהויבן שרייבן האט ער אין רוסיש, ארטיקלען פאר די צייטונגען און איבערזעצונגען פון דייטש. נאך דער חתונה האט ער א שטיקל צייט געוואוינט אין יעליסאוועטאגראד, דערנאך אין אדעס, וואו ער האט פארנומען זיך אויך מיט זשורנאליסטיק. ווי א מענטש וואס זוכט א גייסטיגן אנשפאר, איז ער פארכאפט געווען מיט די אידעען פון דער ראציאנאליסטיש-עוואנגעליסטישער באוועגונג. אייניקע פרינציפן פון דער סעקטע האט ער געוואלט אריבערטראגן אויף א אידישן יסוד אין אידישקייט. אין 1880, צוזאמען מיט נאך עטליכע זיינע אנהענגער, דריקט גארדין אין יעליסאוועטאגראד די אזוי גערופענע גייסטיג-ביבלישע ברודערשאפט, וואס האט קיין ברייטן אפקלאנג אין דער אידישער געזעלשאפט פון דער שטאט נישט געהאט. דערצו האבן זיך אין די סוף אכציגער אנגעהויבן אין דרום רוסלאנד בלוטיגע אנטי-אידישע פאגראמען. אין רוסלאנד האט די מאכט זיך שטענדיג באצויגן מיט חשד צו כל מיני סעקטעס, בפרט געשאפן פון אידן. דער סוף איז געווען אז אין 1891 איז אויך גארדינ'ס סעקטע וואס האט זיך גערופן שטונד-הארעס פארווערט געווארן און גארדין אליין האט געמוזט אנטלויפן קיין אמעריקע. א אידישער דראמאטורג ווי ער איז פארבליבן אין דער געשיכטע פון אידישן טעאטער איז גארדין געווארן שוין דא אין אמעריקע, הגם נישט אפגעלאזט דעם חלום ממשיך צו זיין זיין טעטיקייט אויך ווי א רוסיש-שפראכיגער שרייבער. זיין וועג צום אידישן טעאטער האט זיך אנגעהויבן באלד נאך זיין קומען קיין ניו יארק און נאכן באקענען זיך מיט די אידישע אקטיארן יעקב אדלער און זיגמונד מאגולעסקא. פאר זיי האט ער אנגעשריבן זיין ערשטע פיעסע סיביריא, וואס האט אים דערמעגליכט אויסצוהאלטן זיין גרויסע משפחה, אגב האט גארדין געהאט 14 קינדער. דראמאטורגיע ווערט זיין ברויט-קוואל, און צו קיין גרויסער אריגינעלער שאפערישקייט אין זיינע פיעסעס איז נישט געקומען, אפילו אין די סאמע באוויסטע זיינע און פאפולערסטע דראמעס ווי מירעלע אפרת, גאט, מענטש און טייוול, חסיד יסומה און אנדערע. גארדין איז געווען א טאלאנטירטער אימיטאטאר, דאס הייסט גלענצנדיג אריבערגעטראגן פרעמדע ליטערארישע ווערק אויף א אידישן באדן. און דאך איז יעקב גארדין פארבליבן אין דער אידישער ליטעראטור ווי איינער פון די בויער פונעם אידישן קלאסישן טעאטער-רעפערטואר. געשטארבן איז ער אין ניו יארק אין 1909.